Tipu, sovi, mä rääkin sulle mun juttu. Elanud kord ühel kaugel maal kaval kuningas ja kuninganna. Neil oli 9 ilusat last. Nad armastasid teineteist ja oma lapsi väga. Sama tugevasti armastasid nad ka oma riiki ja rahvast. Nõnda valitseski kuningriigis aastakümneid rahu ning õnn. Kogu riigi elanikkond oli eluga ja valitsetega rahul. Elu riigis oli niivõrd kaunis, et ümberkaudsed rahvad hakkasid riiki kutsuma armastuse kuningriigiks. Kas emme tuleb tagasi ka? Loomulikult tuleb tibuke. Vaata, suured inimesed lähevad mõnikord omavahel tülli. No, vaate vahel teeb emme midagi valesti. Vahel käitub issi valesti. No aga see veel ei tähenda, et nad üksteist ei armasta. Emme peab lihtsalt ennast välja puhkama. Küll ta siis tagasi tuleb. Näe! Ma tegin sulle morssi. Ühel pilvisel päeval tuli ka kuningriiki kurivõlur Salsar, kes elas üleval mägedes. Ta oli tumedate jõudude valitseja ning tema sooviks oli külvata hirmu ja hävingut. Ta plaanis vabaneda kuningast ja kuningannast ning hakata riiki oma hirmuvalitsuse all juhtima. Nõnda läkski Salsar kuningapaari juurde ning käskis neil otse kohe võimu ohjalt temal anda ning riigist lahkuda. Mina ei usu, et teeme tagasi tule. Ära muretse, tibuke. Emme peab lihtsalt natuke puhkama, eks ole? Aga kuhu enne läks? Ma ei teagi. Aga tead, me lähme varsti teda ise otsima. Emmel on kindlasti väga hea meel sind näha. Sobib. Joo, nüüd oma morss lõpuni ja ilusti tuttu. Kaval Kroonpaar pidas hetkeks omavahel nõu ning seejärel tuli kuningas kurja võluri ees lagedale pakkumisega. Jah, me lahkume kuningriigis. Nõnda pidi kuri võlur Salsar kaotust tunnistama ning minema igaveseks ajaks tagasi mägedesse. Kaval kuningas ja kuninganna elasid aga oma pere ja rahvaga õnnelikult oma elupäevade lõpuni. Viimane visa.